Kabisa. Nachete igoro esukuru, nkaira abana bane esukuru igoro, bagasoera oya, bakagorwa chiuniform, baka bakai bakakorwa kera kebe ebitabu bakaegwa, mpaka uniform, mpaka mpaka endagera nkareterwa, nkareterwa chibando, nkareterwa chi esukari, nkareterwa esabuni, amachani, na echumbi, na amafuta, na omochere, naende bandeteire amabati, ngoteba Nyasaye abasesenie, oyio bia arama bia arama ominto okorire amaya, Nyasaye amobwatisi taremerwa, ase bagotacha obonyansi bosoboke. Mbuya mono ase oyominto omosimigwa Samuel Arama korwa Nakuru aaria Bahadi, ase ogocha gokonya omong'ina oyo, oyobwate obokong'u oremere abana batari chisukuru, na nyomba atabwati ase akorara, nonya na echoo tabwati. Oyominto okorire amaya, otokonyire ebinto ebi ninche nare goeta nanyore ng'a naye na ekenyoro kiane ki'orwaki igaa, nairane ng'a mbuya mono ase omosimigwa oyo atokoreire. Omosimigwa oito Samuel aramomoroche mbuya akorire, omotebie moe moe ng'a karache koborigwa abanto moe. Twasabire ng'a onye ndiyo arenge Nyamira aye gavana oito ase ecounty ya Nyamira, atange atobwate omonto ogotokonya goetania. Tanga tobwenereti? Twamosabera amaya, achiche iga atokonye emeremo ekero toraike engaki eye y'obochori boraike. Josephine Nyaboke Danieli korwa orwaki. Aiga bikororo. Gaki mbuya mono, mbuya mono aro amo ominto. Aye mwakorire twarorire egekone, mwatokonyeire omosubati okonya gotochandegete naki rende togokora, lakini Nyasaye obakunire. Mwakorire egento ekiya tiga Nyasaye abasesenie, mogenderere bo boiga botambe, gaki ase mokogenda naende gicha taremerwa, motebie oyominto arama mbuya mono. Kori oigwe oburu, omotureti bw'ekenyoro eke, natebire ng'a mbuya mono omogoko omonene ase ogotoigwa naende mwatoigwete, buna twachete aria, mogatotegerera buya Arama, tiga Nyasae abasesenie, naende abairanerie mara amente ase mwarusirie, binyare koirana buya mono sana. Ekenyoro mbikororo, gaki tiga Nyasae abasesenie. Arererererererere! Arama bweka igoro.